Shalom, horas marihita saluhutna. Di hamuah kadamang doho dainang, manang di dia pehamu maringanan, tangyang nami toktong mahamu di bagasan hahipason, dohot pangaramotyon ni Tuhata Jesus Kristus. Adorak sota paradi hata ni Tuhata, jumulu mahita martangyang. Dami ni debata na sumurung sian saluhut na roha, ima mangaramoti ati-ati dohot pikiran munabi, di bagasan Kristus Jesus Tuhatai. Amin. Hata ni Tuhata nagabi jamita di Minggu Pasiahudung Trinitatis di tanggal 20 Juli 2024. Imana tersurat di Johannes bidu onom ayat sada rodi ayat 15. Dohot topik Minggu marhuaso do Yesus manarihon nguluta. Yesus berkuasa memenuhi kebutuhan kita. Hujahama dihita tapai hutihu madi bagasan rohat tabe sonom madi dok hata ni Tuhata. Asadung salpui di taripari Yesus ma tau Galilea Tiberias. Alai torok mahalak mangihuton ibana ala di ida nasida tadda akan abinahen na tu nahatsitan. Dungi nakok ma Yesus tu duluk lahu hudul tu si rab dohotak kasisiana. Alai jonok nama Paskah hari raya ni Yahudi. Dungi manatak ma Yesus di ida matorop halak ro madapoton ibana. Jadi didok mamadok si Filipus sia dia mah tu horota roti asamanga na kaon. Ala didok pesongoni nalaho mangujuni ibana do. Ai diboto hiado si bahenonna. Jadi dia lusi si Filipus ma ibana. Daksai roti arga 200 hupang. Asa dijalo ganub nasida sasaotik. Dungi didok salaksian aka sisianna imasian reas anggini si Simon Petrus ma madok ibana. Arong do dison sadada danak na upeop 5 roti doho 2 deke. Alai sadia mei tunasai torok. Alai didok Yesus ma doko kamu ma hudul akajol mai. Alai bidang do japala disi. Dungi hudul madisi torop ni bawa arga 5.000. Asa dibuat Yesus ma akaroti i didok ma mauliate. Di parleho mai tuaka na huduli siad dekeipe songoni saguru lomoni rohana sida. Alai dung busur nasida nin nama madok akasisiana. Papungu hamuma aka ebe-ebei asaunang magopo. Gabe di papungu nasida jadi gokma 12 apang ebe-eba siana 5 roti i na sosuda aka na mangani. Asadung di ida halaki tada naung binahin ni Jesusi ninna nasida ma. Om matutu panurirangi nanaing ro tu portibion. Mamoto ma Yesus naing ro nasida manoro ibana lahu pabakiton gabe raja. Jadi maporus ma sada-sada tuduluk ima hatani Tuhata. Di hamuah kadongan saha porsiaun di bagasan guar ni Tuhata Yesus Kristus. Sasitongna trupukon dang berita na asing biod dihita. Alana mamuka sian sikola minggu nunga saita bigi berita tarimot tunatina muyan ni Yesus 5.000 halak marhite 5 roti doho 2 dekeon. Alenak pesongoni dak ya hita bosan mabigi berita i jala ganuk ta bigi ceritaon say toktong do hita longang jala suku-sukun. Buasa bui mangal 5.000 halak holam marhite 5 roti doho 2 deke. Jala buasa bui lubi muse 12 apang nari. Adong mana madok asa lubi 12 apang nasodisido aka ina ni halak kita ninna. Boha huroha molodisi. Ba molodisi atong mamitor di palas doi ninna dasarate. Alai dang na membela aka ina ni halak kita au. Mana majota jaha jala taparroha ho turpuki. Ay namangan si 5.000 halak na nidok nai dahola bawa do didok.
sopadohot akkaina. Dungi hudul madisi torok ni bawa arga 5.000, ido didok dia 10. Jadi dang naso disi inani halak kita, naso adong do disi akkaina. Jadi out sugari disi akkaina radang arong nasi saate. Ay mamitor di payas bedo, di palas bedora. Lapatan na dakola nakaina ni halak kita nawolo mabua plastik. Naksaita salaho nakaina ni halak kita te. Hamua kadongan terlepas siya tadahalongangani dia do pesan na naing pasahaton na tuhita marhite berita masai. Terlebih molota paubuk tu topik ni minggutai na madok marhuaso do Yesus manarihong ngoluta. Yesus berkuasa memenuhi kebutuhan kita. Molohami marnida adong madua hal na naing dohonon na tuhita. Na parjolo ima pabua na asido rohani Yesus mardida datorop na somangani. Yesus prihatin terhadap orang-orang yang lapar yang tidak dapat makanan. Molo di Matius 14 ayat 14 dohok di Markus 1 ayat 34 di dohok gabe asima rohana mida nasida. Tergeraklah hatinya oleh belas kasihan terhadap mereka. Imana parjulu asido rohani Yesus mida nasida nasomangani. Alaidang marujung disi beritau lapatan nak dang berakhir di keprihatinan manang asini rohai Yesus. Sahat doi bana tuna marpabahenan. Bertindak, melakukan aksi nyata. Idu asana padua hon nataida muse ditrupukon ima marhuaso do Yesus mangaleho si pangano di nasida. Marhuaso do Yesus mangaleho nasida mangan. Jaladak ko lapangan, sahat do tuna butongan, sahat do tuna busuran. Yesus berkuasa untuk memberi mereka makan, bahkan sampai kenyang. Hamua kadongan, anggo hitaon holan namadok asiroha do tabo tu ate. Asiroha ate ninna kasihannya, ninna muse. My God, ninna saya songon nanaing haruar nama si malolong namadok hatai. Astagfirullahaladzim, ninna muse. Alai sai do olak nii. Hamua kadongan bege hamu maditiki martangiang niam dasudiate. Da songonima kepedulian na tuna somangan na di luaran. Om matangyang na. Ali Tuhan sarihom manasida na sodapota si panganon. Asadoho na sida mangan songo kami na naing mangan waing. Amin. Imatangyang na. Alay dung amin ahado na masa. Datu nga dong panarihonon. Ay ternyata tumigod do marabolongan jala marlubi-lubi si panganoni di si. Taparrohahom ma molomanga kitau diaka pesta. Hapetang yang na nakisoi na mapanarihonon na diaka na sodapo si panganoni. Alay marujung holat ditangiang dui. Nanaing dohonok wa kamang dohot tamuinang dak tangiangi na salah. Na salah ima na juk do marujung holat ditangiangi. Dak sahat tu aksi manang pambahenan. Angguna dinggan ikosahat do tu panarihonon. Unang say sok-sokan prihatin, hape memprihatinkan sikap na ati. Hamua kadongan, anggo Yesus sarido dia kadongan na male, na sodapotas si panganon. Yesus menaruh prihatin dan concern yang besar terhadap orang-orang yang lapar. Ditiki didok akasisian itu Tuhan Yesus asa dipamuli nasida, jala asalahon nasida sorang tuaka huta doho tuaka parladang humaliang anggiat dapos sa si pangano disi bude no tajaha di Lukas 12 anggo Yesus tegas do madok tidak perlu mereka pergi, mereka harus diberi makan. Ima didok di Matius 14 ayat 16. Artinya Yesus tidak mau membiarkan orang pergi hanya dengan jiwa yang kenyang tapi dengan perut lapar. Idu asa didok Yesus, lehok kamu na sida mangan. Kamu harus memberi mereka makan. Artinya apa? Artinya adalah jangan hanya prihatin, tetapi bertindaklah. Jangan tinggal diam. Dana gudang do nuaik songonon. Tak pola do di gereja pi gudang do na prihatin. Alai hola prihatin.
Asido roha mamering akan naposot tahun. Ninna, alai begitu ditaringoti anggarat tusi mamitor adong do alus di bahir rupane. Asido roha mamerek sikola minggu tahun. Ninna muse. Alai begitu ditaringoti membangun gedungna mamitor didokdo holan na membangun. Ia tung marhosa jo mamitor ninna do muse. Asido roha mamereng lansion ninna muse. Alai begitu didok asa dituhur tukokna mamitor didokdo si buat tukok na bema. Asido roha mamerek situau ninna. Buasa asiroham nimo marupane. Ai holan idu huida dipakai jasna. Ima didok rupane. Roma paditei didok matuna prihatinon atau tur hamu masaya da jasnai. Asa unak sai holani tutu dipakai nina. Alai molo dituhur hamu disituai unang lupa dia udah. Ninna paditei marupane. Dungi ahama didok na prihatinon. Maksud tu. Maksud muaha. Hamu kadongan. Dang na dilarang hita prihatin, silahkan prihatin. Alai unang marujung disi, ikos sahat dutu na manarikon, dohot na mangalehon. Bertindak. Saunari, nga olo behita mangurupi. Nung nga olo behita sari, nga olo behita prihatin. Persoalan manang kesulitan na jujut tadupi ima, dusma, songon na niadupan niya kasisianon. Dia may mamitor tadok do, adong dunia dison 5 roti 2 deke. Alai sadia may tuna sa itoro. Molo di Matius 10 ay 17 di do holal 5 roti 2 deke doho piopani. Ninna kasisiani. Yang ada pada kami ini hanya 5 roti dan 2 ikan. Terlalu kecil, terlalu sedikit. Sedangkan kebutuhan begitu banyak. Persoalan begitu besar. Tang mungkin ni sainin na rupani. Disomma persoalan. Hape ikut disomma hitanian. Disima akasisiani menghayati na paduahon na tadok digicangi. Bahwa Yesus berkuasa memberi makan semua orang. Bahwa Yesus berkuasa untuk menjadikan yang tidak mungkin menjadi mungkin. Tohodonian, para murid itu harus mulai dengan yang kecil dan yang sedikit itu. 5 roti dan 2 ikan. Sebab itulah yang ada pada mereka. Idona adong. Tetapi tidak menggantungkan semuanya pada apa yang ada pada mereka. Gantungkanlah harap pada kuasa Yesus. Biarkanlah kuasa Yesus bekerja. Maka yang sedikit yang ada pada kita itu akan cukup semuanya. Dan najuk-juk do hita songoni, otik do dihami. Ay susuku pon, sainita ma. Naing do hita manarihon, alay dak porsia hita dihuaso ni Jesus. Say naing ta pangasaho pikirata, hapetong dang tar pangasahon. Juk-juk do hita terfokus hola tuha hurangani, dak taingo Jesus nabui manarihon jala patukon nariko dihitai. Mengapa banyak di antara kita lumpuh dan tenggelam di uruk persoalan? Sebab kita hanya melihat kepada 5 roti dan 2 ikan yang kita punyai. Kita tidak melihat pada Yesus yang berkuasa. Tidak membiarkan Yesus bekerja. Buah sadang boy hita mangurupi. Ala jujut kita terfokus holat tu si sautik na adong dihitai. Say tadok ma dak suku pon. Haru dihami hurang sainita. Taingok do ina na mabelu na disarpatikan. Budian no tajaha di sada raja 10 pitui. Jujuk mahita songoni. Hamak kadongan. Dak soal otik manang gudang na adong dihitai. Soal penyerahan tutuhanido. Roma sisiane madok. Adong do disosa danak na upeop 5 roti 2 deke. Dungi Roma Jesus didokma asa dibuat 7 luna roti 2 deke na otiki. Dung sahat tu Jesus didokma mauliante mengucap syukur. Dungipe asa diparleho tuah kana huduli. Lapatan na aha. Na sautik na dihoi unang lupa ho mandok mauliante. Unang lupa ho mengucap syukur. Disido sa sitong na terjadi tada halongangani.
Mujizat itu terjadi ketika kita mau bersyukur dan berdoa. Dajuk-juk doa kamang doho tamuinang akan adong dihitai nata jalui nata syari'i lebih besar pasak daripada tiang dosa sitong. Alai buasa bui sukup di sido halongangani. Alani akamang doho tamuinang molo adong diho daksual otik godang dok jo mauliate. Bersyukur joho dina adongi. Dungi pasu-pasuon ni Tuhani may patukon na maho tuaka nariko diho. Ido noeng na taida marhite turpukon. On ngasaotik tongdang didok mauliate. Taida do dison proses niaka tadda halongangani. Mau menyerahkan pada Tuhan, kemudian taat pada perintah, lalu berdoa, lalu diberkati. Di sido masa akan mujizat. Unang dua tong ala ikatiri lopanna gabe di pagajang-gajak tangyangna berharap ikatiri i berubah gabi rendang. Alai molo ngarendang mamitor di sohali sojolo martangiang. Hello everybody. Molo Indomie di parade gabe so martangiang. Tuema Indomie do ninna. Maksudna si tangyak kononi na holan iddah do. Jadi molo lapek di parade inate dak tangyak konon. Aha huroha susana manang yakoniate. Alani say mangulu madihita pangalahon nasari unang dok dangadong diho. Unang dok dak sukup pasaha matu Jesus nadong dihoi. Jumulu pasaha tu Jesus. Manang na 5 pe, manang na 2 pe dang disi persoalanna. Ay marhua sudu Jesus mamasu-masui gabetuk doho nang di dogamu. Amin. Martangiang mahita. Mauliate madiho Tuhan dihatam na kubigi hami. Pasu-pasu mai jala paurato di bagasan rohanami bi. Asa di parbuiho katami parbuen na dingkan parbuen na tonggi. Di bagasan Jesus Kristus martangiak kami tuho. Amin.